Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di tanggal 3 Juli 2021 kembali lagi di channel ini, channel Desi Yuliani guys ya. Dan di video kali ini saya akan membongkar dan memasang servo rem guys ya. Servo rem adalah bagian penting atau inti jantung dari rem tersebut guys ya. Simak terus videonya dan jangan lupa tinggalkan subscribe dan like, bila perlu komentar di video ini guys ya, biar saya semangat membuat video-video lainnya. Dan semoga yang menonton video ini dilancarkan rezekinya guys ya. Huh.